Soben haga ondo misi ko, tising nen Jisu Marang channel paite soben ge iladaram, ondo soben ge aling paite juar ge. Tising abu man ko mendo nama video re abu man ko bu nepel deitene. Ondo tising nama video re mendo bu japagara do abu nama sirme re abu kortobyo china. Abu man ko tising mendo nama bishoy te bu etona, nama sirme re abu kortobyo china. Lebiyo pustoko 26 ria 13 re nintare nilka olakana, añ Odiya teñ parawetana. ତୁମ୍ଭେମାନେ ଯେପରି ସେମାନଙ୍କର ଦାସ ନ ହେବ, ଏଥିପାଇଁ ଯେ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ମିଶର ଦେଶରୁ ବାହାର କରି ଆଣିଲେ, ସେହି ସଦାପ୍ରଭୁ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କର ପରମେଶ୍ୱର ଆମ୍ଭେ ଅଟୁ। ଆମ୍ଭେ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କର ଜୁଆଳିର ଜୋତ ଭାଙ୍ଗିଅଛୁ ଓ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ସିଧା ଚାଲିବାକୁ ଦେଇଅଛୁ। Nintare nen bakyo añ paraw kidañ china lagete? Abu man ko bu etona jokoi. Nintare en Israel hokoa bishoy te olakana, Israel hoko Probu chilke Misor disome te onong ked koa en bishoy te olakana. Mendo tising abu man ko nen bakyo te abu man ko china bu somjhon tana, ina baina marang jinso. Tising abu man ko nen bakyo china kaji bu tana, ina baina marang jinso. To nintare abu man ko eton tea bishoy na china, ina baina kaji. Israel hoko Probu Misor disome te onong ked koa en bishoy te olakana. Mendo abu man ko bu nelia, abu man ko tising china kaji bu tene. Abu man ko ge na judi bu ululia, papari sirme te Probu nen nama sirme te agu bita tad bue. Ina do Probu e daya dinga tege. Abu e pe lika, abu e shokti lika te do kage. To ina lagete abu man ko tising judi bu nelia, nen bakyo hisab te Probu sari tege abu man ko papari sirme te nama sirme te agu bita ted bue. To ina lagete abu man ko na ntare bu parawetana, ତୁମ୍ଭେମାନେ ଯେପରି ସେମାନଙ୍କର ଦାସ ନ ହେବ, ଏଥିପାଇଁ ଯେ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ମିଶର ଦେଶରୁ ବାହାର କରି ଆଣିଲେ, ସେହି ସଦାପ୍ରଭୁ ପରମେଶ୍ୱର ଆମ୍ଭେ ଅଟୁ। Orthat Parmeswar ge ako man ko onong ted koa. Ondo mita ko tana, ଆମ୍ଭେ ତୁମର ଜୁଆଳିର ଜୋତ ଭାଙ୍ଗିଅଛୁ, orthat Abu man ko hote judi bu kajiye, okona ako man ko ko ar len, bondhon len, tonol len ko taikina, abu man ko judi bu adana joto men le do ar akano tiya biswe. To abu man ko ge sarite, en leka abu man ko bondhon kore, tonol kore bu tolken bu taikina, mendo Prabhu en soben tonol ko ete riyo ra ondongked bue. En soben a tonol ko ete riyo ge ra ondongked bue, en leka ete Prabhu mando nama sirme re agu bedated bue. To ତୁମମାନଙ୍କର ଜୁଆଳିର ଜୋତ ଭାଙ୍ଗିଅଛୁ ଓ ତୁମମାନଙ୍କୁ ସିଧା ଚାଲିବାକୁ ଦେଇଅଛୁ। To soben ko ete marang bisoy abu man ko important jinis bu nele tana. To Misor disum ete Prabhu en ko ondong led kowa. Ako okona bondhon tonol reko tol kina enete ra ondong ked kowa. Mendo ge karon abu man ko bu nele tana sidde sene lagid te. To esu marang bisoy, sari kaji. To abu man ko ge jodi tising ninte aru bu neliya, abu man ko tising nen bakyo lekate bu nelena, etona, ende do tising abu man ko ge sari tege abu man ko esu pure papari sirme te nama sirme te agu bedated bue. Ondo ge bu neliya esu pure abu jibon re bondhon taikina, tonol taikina, en ko ete riyo Prabhu ra ondongked bue. Ondo mendo bisoy lagid te abu sidde ge bu seneka. Dular haga ondo misi ko, sari kaji esu somoy re abu man ko sidde sene tiya mane china ka bu somjao kana, sidde sene tiya matlab china ka bu somjao kana. Tising abu man ko huding somoy video te bu neliya bu ondo bu etona. Prabhu jodi tising nama sirme emakad bue, 2025 sal re agu bedated bue, nina kebolo sama nikate do kage. Chi nen nama din nama sirme abu man ko agu bedakad bue, emakad bue Prabhu, nina kebolo samate do kage. Esu pure ho ko uduye ko, ho nama sirme iny namakada, nen sirme esu pure iny party, nala pati iny, esu pure iny income iny, uany baiye, garing kiringiya, dhon sompoti songrohoya. En leka esu pure ako ako sopno ko udu utre nen nama sirme re, any esu pure nama nama jinis iny karaya. Esu pure sopno, esu pure udu tako. Mendo soben ko ete marang kortobyo abu man ko lagid te, apu man ko video lekate iny kaji butene, abu man ko sidde ge bu seneka. Sidde ge bu seneka. Orthat ta mane okoy bangka seniya? Abu man ko soben ge bu adana. Bangka okoy seniya? Abu man ko video te huding se jodi bu neliya, Nue ke ho chuilo ge side ka sen toya. Nue ke ho chuilo ge side sen ka toya. Aro judi buru iye, bing chuilo ge side ka sen toya. Aro judi buru iye, kato chuilo ge side ka sen toya. Esu pure jilingwa, min pata inkañ senoa, video jilingwa. To abu man ko huring somoi bu eton ka side sen te achina. To heite pare abu esu pure bisoy re bu jhunti be otai kina, esu pure somoy re abu man ko side ka bu sen toy tai kina. To Prabhu nita re abu man ko judi nen bakyo to bu eton te abu sananga, endo Prabhu nita re nina ge abu man ko eto bu tiene sanang tana. Chi nen bakyo to abu nina ge bu somjhaona, chi side ge bu sen lage. Ape man ko soben pe adana chi miteng Prabhu Jisu nen ote sum te huju ine, ai mendo kaji kaji ture Luko 13 odhyay re bari hura mina, mendo do usar hura mina, mendo do songkirno hura, orthat soru giya hura. Aro ina lage te, en soru hura re sene lage te, ape man ko prano pono pe mente kaji tude. Luko pustok re kaji tude, en soru hura re ape man ko prano pono pe. Sari tike abu man ko en soru hura re judi abu man ko bangka dingka bu seniya, abu kabu sen daiye. Abu usar hura re heite pare abu man ko bangka dingka bu sen daiye. Mendo abu okon songkirno hura mina, okon acha man ko soru giya hura, batari giya, en hura re abu bangka dingka kabu sen daiye. Tina lagde abu man ko practice ke bu heite pare, sena en sirma abu man ko bangka dingka bu sen kida, nina mendo nama sirma Prabhu iman bue, nen nama sirma abu man ko side ge bu seneka. Nina sari kaji. Ondo ge judi bu neli abu man ko Matthew 7 odhyay re enrio ola kana. Bari hura mina. Ondo okon achi usar giya, enre do ho ko esu pure ko seno tana, esu pure ako man ko en usar hura re sobena likana sab kete ko seno, sobena likana sab kete ko seno daiye. Mendo jibon sab kete seno tia hura do soru giya, songkirno giya mente kaji tre. Sarite nena abu onko jibon atma banchaw lagid te okon hora bu sene tana, en hora do esu pure songkirno geya. To inanke dular haga ondo misi ko, aman ko dhono sompoti ho dorkar geya nama sirmi re. Kintu soben ko ete ape man ko nama sirmi re abu kortobyo jodi ape man ko talare kaji samnaya, endo abu man ko nen songkirno hora re jodi side ge kabu sene toya, nen songkirno hora re jodi abu man ko side sen kabu etoya, jibon chuile kabu banchaw diya. Ina lagid te bakyo lekate huding somoy abu nina ge bu eton ka, songkirno hora re abu side ge bu sen bu eton ka. Jodi na ete abu man ko side sen kabu etoya, abu en bangka ningka ge bu seniya bing lika, nu bule ken ho lika, karap paiti ten ho lika, bhul paiti ten ho lika, en soitana guno lika abu nao ge en usar hora rege mina bue. Songkirno hora redo bang bue. Dular haga ondo misi ko, abu man ko senetiya hora abu man ko bu urumeka. Ondo nen songkirno hora re sarite abu man ko side side sen bu etoyka. Jodi side side sen kabu etoya, sarite jibon hora re kabu bita deye, chi jibon muche re abu man ko abu sirmete kabu bita deye. To ina lagid te, tising anya ape man ko huding video re ape man ko nina ge topic te sanang taikina, chi abu man ko songkirno hora re chilke side ge bu seniya. En musing Israel hor ko nen kaji kaji ko tana, anya ape man ko Misor disum eteñ onong ked piya, bondhon eteñ ra ked piya. Enriya mane do china? Ape man ko side ge sene pe. Orthat ako esu somoy re ko jhunti be taikina. Ako esu somoy re ako man ko esu pure ko Prabhu ko ringi taikina. Ita hora te ko seno taikina. En lika ete ako man ko side kako sene toy taikina. Orthat abu Prabhu e ho ko, Prabhu e lika jodi bakyo lika te bu sen, ondo manating bu etoya, endo niyati abu man ko jibon muche re abu man ko jibon bu namiya. Tising ape man ko nen video te, niming ge ape man ko bu etona, niming ge bu jagara. Ondo mise nawa video re, ondo mise bu nepela. Jodi ape manko nen channel lekate kichi abu manko eto ete abu sanang tana, kichi bu eto dai tene, endo abu manko nen YouTube channel ape manko nina giñ ardas bue, abu subscribe kete bu jurao kente bu tain ke. Ondo jodi bani ada bu tene, endo ita ko ta abu bitai ka. Soben koge Jisu marang.